Күндү дьоммут-сэргэбит, бу билиҥҥи карантин кэмигэр, ыарыы турар кэмигэр, коронавирус ыарыыта турар кэмигэр бэйэ-бэйэни харыстаныаххайыҥ, чугас дьоммутун, онон тулалыыр хас биирдии киһини убаастаан тураммыт, үлэбитигэр да буоллун, таһырдьа общественнай сирдэргэ таптынан дьиэбитигэр буолбутугар да буоллун, хайаан даҕаны илиибитин тараанан диэн хайаан мааскалаах диэн умнубаппыт уонна обязательно хас биирдии улахан тэрилтэлэргэ общественнай сирдэргэ буоллаххына хайаан даҕаны илиигитин дезинфекциялаах мааската кэтин тулалыыр дьоҥҥутун сэргэҕитин убаастаан таптаан уонна харыстаан диэмин Күндү доҕоттор, Сахабыт Республикатын Ил Дарханын этиитигэр кыттыһан тураммыт эстрада ырыаһыттара эһигитини ыҥырабыт, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаххайыҥ, бу дьаҥ ыарыы салҕыы барбатыгар, тарҕамматыгар курдук бэйэни харыстанар ньымалары тутуһуҥ, доруобай буолуҥ. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Ил Дархаммыт этиитин ылынан туран, бу кыбарыгытын өссө ырыаппытын баҕарабыт, баһаалыста бэйэҕитин харыстаныҥ, коронавирус дьаҥыгар ылларымаҥ, чугас дьоҥҥутун уонна бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстааҥ уонна доруобуйаҕыт туһунан санаан толкуйданыҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабыт эһигини. Мааскаларгытын кэтэ сылдьыҥ, бэрчээккилэр баар буолтарына төһө кыалларынан кэтэр буолуҥ, антисептигынан туттун уонна тус бэйэҕит гигиенатын сүрүн тутуһуҥ диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон туран ыҥырабыт. Ыалдьымаҥ, чэгиэн буолуҥ, доруобай буолуҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, бу ыарыы турар кэмигэр мааскаҕытын кэтэ сылдьын, илиигитин сууна сылдьын уонна доруобай буолун бэйэ-бэйэҕитин харыстанын.